Ayo, siapa nih yang batuknya nggak sembuh-sembuh? Ini aku punya tips untuk meredakan batuk, terutama batuk berdahak ya. Pertama-tama kita pakai susu beruang 1 kaleng, terus kita kasih madu teja atau madu sebanyak 3 sendok makan. Diaduk-aduk sampai tercampur rata. Itu dijamin batuk kalian tuh akan mereda atau berkurang. Terus kalau tenggorokan gatal itu gatalnya bisa musnah guys. Tara, jadi deh, tinggal minum. Selamat mencoba.